Langkaijan ahavar along ringvel patangtedet alam aputhak pen Karbi Nationalist Youth Council atum pen postering pabon ponsi sodak pen kachesong asai dengponji pusi pachini pon. ASDC, KSA lapen KNCA atum chelangpet pen Article 244A Autonomous State alam aputhak pen kachesong asai kedeng pon. Amri Rongpi Rong arat atum thurpak pen methang atovar kacheselam asai kedeng pon. Pi Ronna Ronghangpi Dubai rongsopi along International Game along gold medals palongdun pensi Karbi Anglong aphan nongme kevanpi. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Lumbajong MAC constituency keparlo pon Langkaijan ahavar arat atum lang ejoi kejunji aphan kesung do pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chini pamesi. Langkaijan ahavar arat atum aphan joike pen kejun alang avarsai kipi ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi Panchayat and Rural Development Department pen 15th Commission Grant Finance Aid pen kedamtang 2019 pen 20 lapen 2020 pen 21 apharman ringvel hum 160 an pi ponlo. Bonsitame labangso ringvel kehut pon patang pamemesi tangka abangke cho panglimvetlo. Laso alam aputhak pen Paipai niphai 11 arni Karbi National Youth Council atum pen labangso ringvel aputhak pen kuti 2 ra lakh 4 atangka kecho kepanglimdet Executive Engineer Nipun Chandra Dutta lapen ari sangho atum aphan semi sodak pen aron angtai pen ingsai ponvek nangji pusi alanglitum pen postering asai semi kedeng pon. Labangso ringvel amen pen tangka kecho panglim along kecherapdun do-an abangphu bangphi atum aphan semi sodak pen aron ateng pen ingsai ponvek nangji. Kali putangte sai jokje pen rat angno vangsi kachesong asai semi dengpon nangkokpo pusi laso postering pabon along alanglitum pen jongpon. Karbi Anglong District hini lapen Dima Hasao District arat atum Hemprek mate Article 244A Autonomous State apharman kachesong pon avi aphik lapen apran kedam nang atum anta dopik anlo. Bonsitame labangso Hemprek mate Article 244A Autonomous State kechunji aphan pini arni anta thangnat kethek ponlong atovar avelang. Laso Hemprek pachun serakji aphan non kacharibom BJP sorkar atum aphan sodak pen kepachini aphan pura Paipai niphai 11 arni Diphu Ru Semson Sing Ingti Milbiri athengno along ASDC, KSA lapen KNCA atum pen sodak pen kachesong asai kedeng pon. Go back, go back. BJP murdabad, murdabad, murdabad. BJP murdabad, murdabad, murdabad. BJP go back, go back, go back. BJP go back, go back, go back. Paramang, paramang. Paramang, paramang. No Autonomous State, no rest. No Autonomous State, no rest. No Autonomous State, no rest. Itum sangse. Non kevangji Paipai niphai 15 arni abangke India Independence Day arni talon ponpo. Bonsitame Article 244A Karbi Anglong aphan Autonomous State nangpipe tik ke labangso India Independence Day ketalon semi ale ave. Atheke Indian Constitution along ketokdak semi pini arni semi nangpachunpi pon thekthedet. Labangso aphuthak si pini nelitum semi ladak Ru Semson Sing Ingti Milbiri athengno along semi kachesong asai dengpon nangkoklo. Lapen Union Home Minister aphan tokjir alo sitame nelitum Karbi Anglong DC arideng pinpur alo pajirdampo pusi abarim CEM Johnson Bey pen pherangke athengno ningjepon. Theke son thom alamthe pensi dak pini ASDC, KSA lapen KNCA dak dharna binangkok. Isi jasemet ke nelitum pini dak kebi abangke Independence Day nanglepo. On 15 August ke Independence Day lo. Aningkanvang ta dambomlo. Ta nelitum kipu abangke India a government, India central government non, state government non, Indian Constitution jongsi kroikre pulote Independence Day abangke a ortho, a meaning avelo, meaningless lo Independence Day ke ba Republic Day ke. Lasi pini la Independence Day aphrang aphrang si kedolo Article 244A. Ningkan 50 aphrang si Parliament a grand decision lo lake, hetan a decision lo. Parliament along Lasi non anta labangso article ke dak Congress asorkar ta nangdolo, BJP asorkar ta nangdolo, seta abatai batai BJP atum ta hailo, chechak ta chechaklo, Congress atum chechaklo, seta non anta implement melang. Lasi la implement nangji. Lapen India government chokche, Assam government chokche. Kechokche abang ke Article 244A Indian Constitution along hadak tok anglo, tok pemelo, declare detlo. India Constitution Article 375 along ba kedo-an article halahai kadokave aron ta autonomous state keseng, dak Karbi Anglong NC Hills aphan autonomous state keseng abang ke khang un-elo, khang unlo pusi ketok ang. Lapen non ASDC, KSA atum kehang abang ke district kethom aphan, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pangrumpet pensi isi autonomous state pu. Seta hala hongbidhan along ketok, constitution along ketok abang ke each autonomous district, hill district along ke isi isi autonomous state ta seng un pu ansi ketok hadak. Ta lapu-an tokdak aphi ta dak sorkar pen abang ke dengdedet. Lasi netum la Bharat Swadhin arni aphrang aphrang pensi dak sorkar aphan netum kipulo, je la kechokche, constitution abang tok pemelo pu, lasi special provision pulo, mesen pen ako thedung pen isi provision pulo, halaso abang nang implement pisi rarak nangpo. Lasi Karbi Anglong arat aphan abangke Karbi Anglong Hemprek alam aputhak pen kedamtang Congress, APHLC lapen non BJP Parivartan Sorkar atum ke Karbi Anglong arat aphan ke nangchongthui loklo pusi ASDC amei pu Jameson Timung pen pherangke athengno ningjepon. Athe kedamtang kilik apor ahut sitame lapunat BJP Central along kedo asong japo atum Karbi Anglong an nangsunsi BJP jongsi jakong chevanglo putangte Karbi Anglong arat akar-i Article 244A mate Autonomous State kepachun vekpo pusi mei meeting along sitame so asong japo atum lam sitame jaiponlo. Lapu-an lam jaidet aphi sitame pini arni ta Central lapen Council lapen State along sitame BJP atum nangchoridet pu lapen sorkar ningnidet pu puvoiphit sitame pini anta alanglitum alam chak pachunpon thekthedet, lake rat atum aphan kachongthui binonglo pusi KSA amei pu Jameson Timung pen pherangke athengno ningjepon. Tame si politics si nangpachobei bom. Pime pu ahormu chinisi latum kedamtang tame non jasemet kedamtang Congress atum ta pachobei dolo. Ha 1969 ahut ta itum APHLC nangpachobei dolo. Lapen non BJP atum ta nangpachobeilo. Non BJP nangpachobei pu alamthe abangke nehai ta neli thanponlo je kosonlo labangso dak itum Karbi Anglong Autonomous Council along BJP atum government nangchari rengko kosonlo itum kethe. Pini itum theklongji je dak along itum small state agenda do BJP along ke. Pu hasi itum pachethang pulo Diphu rongsopi along ma tokhetlo. Laso pensi pini an ke itum BJP along kacherapdun atum ta dolo. Lapen ke hala BJP along General Secretary House dobom ahut Tapir Gao alang tame tokjir sulo, netum alongsi government vanglo pote Autonomous State aphan itum chingvaipo. Rajnath Singh kevang ahut sitame, Dokmoka kevang sitame Autonomous State abangke netum a government kevanglo te netum mathapo. Lasonsi L K Advani Kheroni vang asong songjapo atum BJP kaprek kaprek vanglo. Sa laso nangchechaklo Autonomous State apot. Jongsi latum pi-un-e pu ta halaso kachechak ta avedet nangji. Ajano si politics lo, politics si chepahai aphan pu pahai mene. Sitame hadak ke kepahai aphan pusi ningdetlo pu tahai mene. Sitame labangso ako ketok ra duduk itum Sixth Schedule paragraph 20 table 1 laso abang ketok adokok Autonomous State create un. Lasi labangso la-un pote nangphan nangpachobei ra nangne, itum labangke Autonomous State create non, ha joike lo, itum abang implement lok cholo, lasi non parliament session along to MP tame itum pressure pi nangpo, lasi labangso kali pulote itum ajo ko-an ma ajur keding si an to se itum je Autonomous State ke-create mate kelong aphan kesung dokokji. Pu alamthe abangke non ta sungbomlo te non alangle tame itum MP Horen Sing Bey tame labangso non monsoon session alamthe pon pasikdunsi itum labangso non kepachunji aphansi netum dak men tame alangphan tame pressure kepilo itum kachot lapen kachuning netum labangso program dak pado lahenlo. Union Home Minister aphan itum Karbi Anglong ke development olo, mate chingthurdun olo, lapen paphrangdun olo pusi ningjirpon rinti lapen chethanpon rintilo. Bonsitame ahokpet pen ke Karbi Anglong ke ko-ansi kachingthurdunlo ma, ko-ansi kepaphrangdunlo ma puke rat atum pensi chethekponlong lapen rat atumsi chinipon rintilo. Lasonsi ningkan 70 sose arong chokimpondet puvoiphit sitame pini anta mesen atovar ave, mesen kejunlang, avarsai kelongdunde atum ta dobomlang. Lasonsi lakhai 21 Borjan MAC constituency keparlo pon Amri Rongpi arong rong kachikim pon mate rong kachoseng pon labangke ningkan 70 an susi tanglo. Voiphit semi labangso ahavar arat aphan KAAC pen pini arni anta thangnat kipi avarsai avelang. National Highway 39 pen kilometer 4 anvetlo. Voiphit semi pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso ahavar arat aphan mesen kejun alang lapen mesen kacheleng atovar pi pajir pon thekthelang. Labangso arong tovar kheno parpik ajoksi labangso ahavar klimsomar atum toklang kacharliji aphan kedam kevang penan kesung chetong pon nangkoklo. Lapu-an si kalilang, komane abangphu jongsi sodet un-edet le putangte kecheponji kechevanji aphan semi penan kesung chetong pon nangkok heci. Laso ajok pen sai jokje pen Amri Rongpi arong asar atum pen chepatirpi ponsi rong isi dukdet pu voiphit semi alanglitum akhi adap pen chirung cherek pensi niphai 11 arni adap porphai apor malom pen rong isi arat atum thurpak pensi alanglitum rong atovar kachesam asai kedeng pon. লাগিবই ৰাস্তা। ৰাস্তা নাই, ভোট নাই। ৰাস্তা নাই তো ভোট নাই। পানী সুবিধা, ৰাস্তা সুবিধা, আমাক চব সুবিধা লাগিব। নহ'লে নাই আৰু। যোনে আমাক সুবিধা দিব, তাক ভোট দিম। একদম। ৰাস্তা নোহোৱা তাক ভোট নাপাব। একদম। ৰাস্তা নোপোৱালৈকে আমি ভোটো নিদিম এইবাৰ। Tovar kheno pen labangso ahavar arat atum penan kesung chetong pon nangkoklo. Lasi labangso kesung pen nangpajok vektha pusi labangso ahavar arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Bokajan MLA Dr. Numal Momin lapen EM Surjya Rongphar atum aphan kechoningri pon. Sir, এইটো আমি এতিয়া নকওঁ। মেইন সমস্যাটো আমাৰ ৰাস্তা হয়, গতিকে আমাৰ ৰাস্তাটো ইলেকশ্যনৰ আগে আগে হ'ব লাগিব, নহ'লে আমাৰ ৰাইজৰ সিদ্ধান্তটো উল্টা হ'বলৈ বিনা বেছি সময় নালাগে। এইটো কাৰণে মই নুমল মমিন ছাৰ আৰু আমাৰ MAC এইটো সূৰ্য ৰংফান ছাৰ, চবকে মোৰ অনুৰোধ আছে আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক বি আমাৰ অনুৰোধ আছে। ছাৰবিলাকে আমাৰ এইটো ভিতৰুৱা ৰাস্তা, খটখটি এৰিয়াৰ আমৰি ৰংপি গাঁওখন মাত্ৰ ৰাস্তাটো দি কিনে আমাক ন একটা উপকাৰ কৰিব বুলি আমাৰ ৰাইজৰ হৈ কিনে আমাৰ এই অনুৰোধ আছে। আৰু একটা সমস্যা আছে আমাৰ ইয়াত, পানী কুঁৱা। পানী কুঁৱাটো আপোনালোকে চাইছে নহয় জানো? এনেকুৱা কুঁৱাৰে পানী খাই কিনে আমি আমাৰ বাচ্চাবিলাক আৰু আমি জীয়াই আছোঁ ইয়াত। চাই লওক, আজি জল জীৱন আঁচনি বুলি কয়, নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াইতো আমাক এনেইতো শুনা পায় যে ঘৰে ঘৰে নলা নৰ্দমা চব মই দিছোঁ। গতিকে আপোনালোকে অলপ চাই দিয়ক। সূৰ্য ৰংফাৰ ছাৰক বি আমাৰ অনুৰোধ আছে, আপোনালোকে আহি কিনে আমাৰ বস্তিটো একবাৰ চাই লওক, তেতিয়া আপোনালোকে গম পাব যে ৰাইজে কোৱা কথাটো সঁচা হয় নে মিছা হয়। ইয়াত বা আপোনালোকে ভাবিছে নেকি যে আমি মিছা কৈছে? কিন্তু আপোনালোকে যেতিয়া ইয়াত একবাৰ আহিব, তেতিয়াই গম পাব যে ৰাইজৰ যে যিটো দুখ আছে, মেইনটো ইয়াত আমাৰ দুটাই দুখ আছে, 1 নম্বৰ ৰাস্তা, 2 নম্বৰ খোৱা পানী। পানী। ঠিক আছে। খোৱা পানী। এইটোকে আমাৰ এইটো Lakha 11 Langpher MAC constituency keparlo pon Udhali arong amekar Loit Tiananda Barik achor Ranna Ronghangpi Dubai rongsopi along International Games along SBBF along chepadedun pensi kechengsi nong-e mate medalist palong pensi Assam angkangpi lapen Karbi Anglong arat aphan semi nongme evan pilo. Ranna Ronghangpi ke Bahuni Adorsho Chek Artu Bongtok arong amekar Karditang Longki Ronghang lapen ke Kadom Terangpi atum asopi. Ranna Ronghangpi pen pherangke athengno keningje pon ateng ke non ove kimi atum toklang kethek lapen toklang anat kechihung chot kali. Ason ason kepathu pen semi chepathek pen kangtui angdeng an chepaledun National Game lapen International Game an chepaledun thekle putangte lati isi kereng avarsai longponji pusi Ranna Ronghangpi pen pherangke athengno ningje pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pai atum ta nang support lo, pen non neli hem asor pusitame difference ta si alangli sakori non ta running bomlang. Lasi alangli nang support ajoine si neli ta la-an ta kengkam si jordun theklo. Pen neli hem osomar atum sitame aneng kharong, neli hem, neli chor mata aneng kharong, pen ne chiklipo jitu ne korte atum anta nephan nang support lo. Jitu neke inut hem kachoboche asang lo he. Lasi osomar aphan chetekang buk si akehelo kedun pulote nepei atum ta menang an kerap do, pen la ne penan atum jitu dak ne hem ne chor aso porial atum ta nang kerap do, pen rong isi dak nelitum non ne choboche bom arong, lapen la Chek Artu nelipei atum arong, Alanglitum an sitame neliphan nang support, ne neli abang avedet pusitame neli hem sok e chibi kangkok ne haphre si, haphre ni asok e, e dolang. La-an ta nelitum chegar tu. Nepei atum arong asor, alanglitum ta nephan nangrap do si nening sampiklo, alanglitum ta ne kai angbong ta neli tengne un-elo, alanglitum nang support dun apot. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.